ikot yan dito. Kaya may ikot yan dito. Gusto lang yan, ikot ayun oh. Ayan oh. Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan na sila. Ikot-ikot lang yan. Ayan oh. Dami. Ikot lang yan sa bubong. Ikot lang mga yan. Tapos babalik ulit yan dito mamaya. Ayan o, yung liparan lang. Tadaan!